Хакас хазна университедінің хоза ӱгредіг пирҷең институдында пір чыл мының алнында Ӱстӱнзархы Сибирьдегі чоннарның музей ӱгредіг кіні тӧстелген. Пу проект орыс паза хакас чоннарның культураларын піріктірче, теен устағҷы Марина Хуртова. Мының алнында орыстарның кибірліг чуртын тимнеп салғаннар. Ол институттың істінде орнахча. Аның ізии олған садында, школада тоғынарға ӱгренчеткен чииттерге хаҷан даа азых. Амды тізең тадар иптеп наа экспозиция азылды. Мында хакас чонының кибірліг чуртазын кӧзіт пирер пӧгін турғызылча. Сағам аның істінде кӧп ниме чоғыл, ӧӧнінде чииттернің ол-пу материаллардаң пос оңдайла иткен тадар иблерін, ідӧк хакас кип-азахтығ кӧклӱлер аймағын кӧрерге чарир. Че пола-пола аны пурунғы ниме-нооларнаң пӱкӱле толдырзалар пӧгін. Аның ӱчӱн республика чуртағҷыларының полызығы киректелче. Ибде хасхаҷаннаң хайралчатхан нимелер полза, тіс хамыстар алай ниме дее. Піске аны ағыл пирҷең ползар, анаң піс аны, ниме, музейге кирчебіс тіп, прай пічіктер идіп, ниме, мында хайраллибыс. Чахсы кирек иділче. Пістің, ниме, орыс кізілер пістің хакас культуразын кӧдірерге сіренчеткені піске хайдағ-да ӧріністіг. Тадар иб — хакас чонының кибірліг чурты наа экспозицияны азарға кӧп кізі чыылысхан. Илеедізі студенттер. Оол-хыстар ӱгренчеткен туста орында чилігліг чонның кибірліг чуртазынаң, культуразынаң толдыразынаң танысчалар. Хакас хазна университеті пӱӱл тӧстелгеннің 25 чылын таныхтапча. Пастағы тустаң сығара тадар иб турғыссалар пӧгін полған. Пастағы ибні турғызарға Степан Павлович Ултургашев кӧп кӱс салған. Пу тізең ӱзінҷі иб, ол Ӱстӱнзархы Сибирьдегі чоннарның музей ӱгредіг кіні полча.